Pewnego ranka matka rzekła do czerwonego kapturka. Był gajowy u mnie z wieczora. Przyniósł wieści, że babcia jest chora. Trzeba szybko jej zanieść lekarstwa. Ja nie mogę zostawić gospodarstwa. Muszę kota napoić, muszę kozę wydoić i przegotować mleko i nakwasić ogórków. To przecież niedaleko. Skąd do babci, czerwony kapturku? W tym koszyczku jest masło i serek. I leków różnych szereg. Tabletki aspiryny i suszone maliny. Proszki od bólu głowy i olej rycynowy. Kwas borny do płukania i maś do nacierania. Nie trać, córeczko, czasu. Leć do babci, do lasu. Idź prosto jak ta ścieżka. Nie zbaczaj tylko z drogi, bo tam w Boże wilk mieszka. Wilk okrutny i srogi. Słuchaj mojej przestrogi. Biegnie czerwony kapturek, jak przykazała matka. Nie zbiera ptasich piórek, nie zrywa nawet kwiatka. Tu strumień, tam pagórek, a w środku ścieżka gładka. Biegnie czerwony kapturek, tak jak prowadzi dróżka. Na drzewie jego łóżka śpiewa głosikiem cienkim swoje leśne piosenki. Gil, siedząc na jednej z osik, też pragnął zaśpiewać cosik i dźwięczny wytężył głosik. Piu, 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 tu Gil. Tu, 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 tryl, tryl. Czerwony kaptur, kutur. Uważaj, tubur, tubur. Tubur, dulus, dulis. Lis by cię chętnie zgryzł. I lizy każdy zwierz. Śpiesz się, dziewczynko, zmierz. Wtem, kiedy śpiew Gila zmilkł, zatrzeszczał w pobliżu krzak. Wilczych jadów zatrzeszczał szak. I zza krzaka wychylił się wilk i odezwał się basem tak. Witam cię, mój prześliczny czerwony kapturku. Nie bój się moich ząbków i moich pazurków. Oczernili mnie ludzie przed tobą, a ja jestem niewinną osobą. Ja wywodzę się z takich wilków, co nie krzywdzą nawet motylków. Ja mięsa po prostu nie trawię, poprzestaję na jagodach i trawie. A co ludzie mówią, to plotki. Chcesz, dziewczynko, to się z tobą pobawię. Może w kotki, a może w łaskotki, czy w kosi, kosi, łapci. Panie wilku, ja idę do babci. Babcia chora i czeka od rana. A gdzie mieszkała moja kochana? A za polano, przy siódmym pagórku. No to śpiesz się, czerwony kapturku. Babcia czeka od godzin już kilku. Muszę lecieć. Pa, pa, panie wilku. Biegnie czerwony kapturek, biegnie prosto przed siebie. Nie ogląda jaszczurek ani chmurek na niebie. Nóżkami szybko drepce do babci, co w izdepce na przyjście wnuczki czeka. Wilk spoglądał z daleka, ostał jeszcze z minutę i popędził na przełaj, skrótem. Popędził przez postępy, złowrogi i podstępny. Mknął szybko bolem lasem, tak podśpiewując basem. Las dam nurka i kapturka sprytnie zmylę. Znowu łapkę złapię babkę już za chwilę. Gdy brzuch kurczy, dostaję kurczy i je wszystko, że aż furczy. Taki ze mnie zły wilk. Zły wilk. Moim wrogom dzisiaj srogo dam nauczkę. Bo mam chrapkę i na babkę, i na wnuczkę. Gdy brzuch kurczy, i jem wszystko, że aż skurczy. Taki ze mnie zły wilk. Zły wilk. Zły wilk.
drzewa żałośnie, zatrzęsły się dębowe żołędzie, zaterkotał derkacz na sosie. Co to będzie? Co to będzie, czerwony kapturku? A wilk stanął przy siódmym pagórku, podwinął pod siebie ogon, rozejrzał się, czy nie ma nikogo, i do babci w okienko zapukał, po czym schował się szybko za murek. Kto to puka? I czego tu szuka? To ja, babciu, czerwony kapturek. Jakiś dziwny masz głos. Bo mam chrypkę. Nie zdążyłem cię dojrzeć przez szybkę. Chodź do okna. Niestety nie mogę, bo po drodze zraniłam się w nogę. Ledwo stoję. A wpuść, babciu miła. No i babcia drzwi otworzyła. Możecie sobie, moi drodzy, wyobrazić, co się wtedy stało. By opisać to, słów jest za mało. Przerażenie zaciska wprost gardło. Powiem krótko. Wilczysko się wdarło i ryknęło. Mam chrapkę na babkę. Gdy brzuchomurczy dostaje kurczy. I wszystko, że nasz furczy. To rzekł, że wilk powrzął staruszkę, tak jak wróbel połyka muszkę. Ale kiszki wciąż grały mu marsza, bowiem babcia, osoba starsza, była koścista i chuda. Ale zanim ten ptaszek tu sfrunie, przeobrazić się muszę w babunię. Włożę czepek staruszki na głowę, gdzie piżama. Jest, proszę, gotowe. Teraz hops! Pod pierzynę do łóżka. Lusterko! No tak, jeszcze chwilkę. Wykapana babunia staruszka. Niepodobna zupełnie do wilka. Schowam łapę, bo widać pazurek. Idzie czerwony kapturek.